Koj hu li cas no? Kab Liaj xeem Hmoob tsi? Xyooj los? Nyob no los nyob qhov twg tuaj? Nyob 52 tuaj. Npawb xov tooj li cas Kab Liaj? 9777131 los? Ua tsaug na. Es tus no ne? Koj hu li cas na? Kiav, xeem Hmoob tsi Kiav? Hmoob Vwj los? Nyob hauv no thiab los nyob qhov twg? Xab Vaj. Yav 52 los? Neb tuaj ua ke los? Koj tus npawb xov tooj li cas na? Koj tus npawb xov tooj li cas na? Nug rau kuv ne. 99440626 los? Ntxim hlub heev yog nkauj Hmoob 52 na. Ntxim hlub yog.